Kyllä. Se au from pappi. Katte, pappi. Pappi, pappi. Mä en kerro sille, hän ei kiima. Ja kiima pahta. Joo. Mä oon tullut enää mennä. Tuuri se au from pappi. Katte se edä. Já, við ætlum að geyma hana bara. Ætlar þessi áfram pappi? Sérðu? Pappi er að keppa. Árum Helgi. Kan du se av från pappi? Ser du, han är keppa. Árum Helgi! Sérðu þið? Sjóðu þið? Það er að klíma á það. Ekki setja að brauta á þetta. Jó. Nei, við erum að taka upp fyrir pabba. Kan þið sé áfram pabbi? Nei. Það er ekki að klappa.